Bhekelani, hey. Suka jonga ninyathela intambo suka. Man ngapha kwendlela. Man ngapha kwendlela, man ngapha ya. Bhekelani man ngapha ya kwendlela. Yabona inkomo iqhamuka mdala sisifo kanye ubipheni. Ungadluli apha ne, anidluli apha. Ngizolisa kanti indlu zenkomo. Uphelelo bafethu. Okay, ngathi uphelelo bafethu ngibana winileyo apha phakathi ko. Wabeleni izandla usiyolisa bafethu. Usiyolisa uzawuya kwi-finals niyavuma ne? Nifuna ncithane nentwana yami yaseScenery Park ne? Womfo zawina. Okay, sawuke sibone. Ngoku siku-finals bafethu nansi intwana yami zazise intwana yami ngubani uhlalaphi? Lukanye ngihlala eScenery Park phase 2 kuMkani FM. Khobeleni izandla bafethu. Eyapha e-areeni le. Siyolise uyaqala okanye uqala abantu? Mayiqali siyolise baba. Uqala iCambridge okanye eScenery Park? Abathi Cambridge izandla phezulu. Abathi kuqala eScenery Park izandla phezulu. Ntwana yam, bhekelani okanye akuzuluncithwana, bhekelani jonga wena. Bhekelani intambo, bhekelani imani phaa yeke, bhekela ya. Makuqala eScenery Park ke bafethu susondele. Uliqhakanqa ushita engamadolo. Uliqhakanqa ubele kumntana ngezinki. Wabethwa lizulu waphindisa ngamatye. Khatha bana litrainer baka flops. Ubhitile wethu umthunzi ngecingo. Yabona inkomo ikakathi ibhuti sogamatha kantoni. Ndabuza abantu abaninzi nge-Afrikaans wathi Uphelelo boy. Yabona inkomo ichamathisisa amthala fo kanye ubipheni. unempundu enkulu xa uphakama ethopini khala ngqo. No masibasizele guys, nithi ngibana winileyo iCambridge okanye eScenery Park? Scenery Park okanye iCambridge? Mna ndihamba neCambridge, nihamba nantoni nina? Kuwine uSiyolisa okanye uLukhanyo? Okay, abathi uLukhanyo izandla phezulu. Yo. Okay, abathi nguSiyolise. Kodwa libias, but masimnike ntwana yami akunani. Ya winile kuSiyolise, ya olo hlobo. Yene? Niyavuma phofu? Anivumi? Kuwine bani kanye? eScenery Park? Baphinde bancithane ke ngoku ne. Sizawubona iwina ke ngoku ne. Bhekelani utsho. Siyolisa utsho ngomzimba ogosa wathi uzotya umuntu ongena rap. Sanaso kwatha look in the kitchen athi ulungisa uqhakanisa ukolekile kitchen. Qatha abantu omthinga apha kolondlo kumtho magwinya. Okay, akho umuntu ufuna uncedo uSiyolise ke. Akekho omnye okwazi uncitha because ndiyabona uba uSiyolise nithi makayeke kodwa uyancitha apha. Izoncitha ngokwakho ke. Ne?
Ya ndifuna nabasisi badala bayakwazi ukuncitha ne? Uyakwazi ukuncitha wena? Okanye iGrootman nje ekwazi ukuncitha apha akekho umuntu okwazi ukuncitha apha eCambridge ne? Hayi anikwazi ukuncitha nina apha ndinincamile ne? Yeah, okay, sukani bhekelani ke bazawuncithana 1-1 bekanti siyayivala siphinde sikhethe ne? Ngicela please sikhetheni kakuhle kule game ne? Yeah. Uthonga buso kanti litapile. Wafela ugrade 7 wathi peni namaqhinga. Ncithe simnike. Bet. Phele. Utsho nganyeke kule ngathi uganga umbele orange. Hama simxolele no guys. Kuba ngokusiyolisa kanye. Ayiwinile Scenery Park guys. Ne? Iyayithatha inshinga kodwa ke sizambhekela man khani imnike ni drink ityorhwana bethunana usiyolisa kaThobe uyaqonda ya iyapha kula taxi ntwana yam siza kufota ya siza kufota mqhobe siyolisa please bili kem ya